Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Куракансемпе артистсене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Вырӑс тата чӑваш драма театрӗсенче пултарулӑх сезонӗ юсанӑ ҫуртсенче уҫӑлӗ. Пӗлтерӗшлӗ проекта ҫӗршывӗпех сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Енре пенси саккунне улӑштарас ыйтупа референдум ирттерессипе ӗҫлекен ушкӑн йӗркеленӗ. Чемпионсен тупӑшӑвӗ пулмӗ. Шупашкарта ыран палӑртнӑ хоккей вӑййине пӑрахӑҫлама тивнӗ. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ял хуҫалӑхӗпе, вӗренӳпе тата социаллӑ пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ саккун проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене трактор-машин паркне ҫӗнетме ҫӑмӑлрах пулӗ. Фермерсемпе хресченсем патшалӑх субсидийӗпе ку таранччен хамӑр республикӑра туса кӑларнӑ техника ҫеҫ туянма пултарнӑ пулсан, малашне Раҫҫейри хатӗрсене те илме юрать. Ял хуҫалӑх министерстви, сӑмахран, хӑмла тирпейлемелли комбайн туяннӑшӑн ҫуррине саплаштарма хатӗр. Тыр-пул тата ҫӗрулми пухмалли машинсемшӗн 15 процентне. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес виҫӗ ҫулта потребительсен кооперацине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Патшалӑх программисем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илессишӗн кӑҫал 14 районпа хулари 60 вӗренӳ учрежденийӗ тупӑшнӑ. Комисси чи кӑсӑклӑ 20 проект суйласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче шкулсем, ача сачӗсем, пултарулӑх центрӗсем. Кашни вӗренӳ учрежденийӗ икҫӗршер пин тенкӗ тивӗҫӗ. Чӗлхе тата литература енӗпе олимпиада призерӗсем хатӗрленӗ вӗрентекенсем те тимлӗхсӗр юлмӗҫ. Вӗсене хавхалантарма хыснара пӗр миллион та 150 пин тенкӗ пӑхса хурӗҫ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле республикӑри 56 культура учрежденине тӗпрен юсамалла. Кӑҫал кӑна 30 ҫурт ҫӗнелмелле. Хальхи вӑхӑтра вырӑс тата чӑваш патшалӑх драма театрӗсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Куракансемпе артистсене мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Ҫакӑнпа Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Вырӑс драма театрӗнче харӑсах икӗ пӗрлешӳ тӑрӑшать. Строительсемпе 17 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Специалистсем электричество тата ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Строительсем халӗ тимлӗхе сценӑна уйӑрнӑ. Кунта кивелнӗ урайне пӑсса тӑкнӑ, ӑна ҫӗннипе ылмаштараҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе ҫак зал пушӑ пулин те театр хӑйӗн кураканӗсене авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пӗрремӗш спектакле кӗтет. Урай хыр-чӑрӑшран пулнӑран хальлӗхе хӑмасем типессе кӗтеҫҫӗ. Тепӗр эрнерен ҫурт тӑррине юсама тытӑнмалла. Ҫак ӗҫе ҫитес уйӑхра вӗҫлесшӗн. Обогрев вот кровли туса пӑхасшӑн эпир, чтобы ҫакӑнта ӗнтӗ пӑрсем ӗнтӗ, юрсем ӗнтӗ ҫакӑнса тӑмалла ан пулччӑр. Вӗсем сразу включать тусассӑн ӗнтӗ электричествӑпа ӑшӑтса вӗсем анса каймалла, чтобы ҫынсене хӑрушлӑх ан пултӑр тесе. Ҫавна туса пӑхасшӑн. Ҫӗнӗ меслетпе технологи инновационнӑй программа теҫҫӗ ӗнтӗ. Театр ҫумӗнчи лаптӑка та тирпей-илем кӗртӗҫ, асфальт тата брусчатка сарӗҫ. Чӑваш академи драма театрӗнче те ӗҫ шавӗ тӑрать. Кунта артистсен пӳлӗмӗсене, цехсене ҫӗнетеҫҫӗ. Юсав валли кӑҫал 14 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн палӑртнине юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Театрта черетлӗ сезон маларах уҫӑлать пулин те ҫакӑ кулленхи ӗҫе чӑрмав кӳмӗ. Юсав ӗҫӗсем халь сцена патнелле пымаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир сцена ҫинче фойере те тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем, спектакльсем те ирттерме пултаратпӑр. Артистсем хӑйсен грим вырӑнӗсене халь вот парикмахерский цех кунта, главный художник кабинечӗ тата ытти специалистсен кабинечӗсене ремонт тӑватпӑр. Ҫавӑнпа вӗсене вӑхӑтлӑха панӑ халь ҫӗнӗ вырӑнсем. Ҫавӑнпа пурте хӑйӗн хӑйӗн ӗҫӗсене ӗҫлеме пултараҫҫӗ, нимле йывӑрлӑх та ҫук. Чӑваш академи драма театрӗнче юсав ҫитес ҫул та пулать. Эппин, куракансемпе артистсене ырӑ улшӑнусем тата кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитернӗ. Пӗр строительство организацийӗн тӗп инженерне ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Пӑтӑрмах кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ. Унта 16 хутлӑ ҫурт тунӑ вӑхӑтра икӗ арҫын ӳксе йывӑр аманнӑ. Строительсене пулӑшакан пусмана тӗрӗс мар вырнаҫтарнӑ иккен. Тӗп инженер ҫитменлӗхе шута илмесӗр унпа усӑ курма ирӗк панӑ. Уйрӑммӑн илсен, строительство лестницисем тӑвакан шанчӑксӑр ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Лешӗ вара ӗҫлекенсемпе сӑмахпа кӑна калаҫса татӑлнӑ. Вӗсем лестницӑсене лайӑх вырнаҫтарса лартман, стена ҫумне хӑюпа кӑна ҫирӗплетнӗ. Айӑпланакан пурпӗр ӗҫлеме ирӗк панӑ. Ҫавӑн пекех ҫак ӗҫсене тума вӑл ятарлӑ пӗлӳ илмен тата ӗҫ сыхлавӗн йӗркисемпе паллаштарман ҫынсене явӑҫтарнӑ. Енчен те суд тӗп инженер айӑпне ҫирӗплетсен ӑна 3 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Тепӗр инкек Йӗпреҫ районӗнче пулнӑ. Унта рабочисем сахӑр завочӗн кивӗ ҫуртне пӑснӑ. Пӗр рабочи ҫине 15 метр ҫӳллӗшӗнчен стройматериал ӳкнӗ. Шел пулин те тухтӑрсем унӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Подрядчик хӑйӗн айӑпне туллин йышӑннӑ пулин те унӑн саккун умӗнче явап тытма тивӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче пенси тытӑмне лайӑхлатассипе парламент итлевӗсем пулчӗҫ. Аса илтеретӗп, тивӗҫлӗ канӑва хӗрарӑмсем 63, арҫынсем 65 ҫулта тухмалли ҫинчен калакан саккун проектне пӗрремӗш вулавпа иртнӗ уйӑхра ырланӑ. Унтанпа депутатсем ҫӗре яхӑн сӗнӳ илнӗ. Пенси тытӑмне улӑштармаллах, унсӑрӑн ватӑсен пурнӑҫ шайӗ тата япӑхланӗ, терӗ шутлав палатин пуҫлӑхӗ Алексей Кудрин. Правительство тивӗҫлӗ канурисем валли ҫӑмӑллӑхсем упраса хӑварма палӑртать. Коммуналлӑ хуҫалӑхри пулӑшу ӗҫӗсемшӗн транспорт налукӗ тӳленӗ, эмел туяннӑ чухне. Ҫавӑн пекех пенсин пухӑнакан пайне хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне диспансеризаци тӳлевсӗр пулӗ, ӑна тухма 2 кун парӗҫ. Тепӗр сӗнӳ аслӑ ҫултисене хушма отпуск уйӑрӗҫ, ун вӑхӑтӗнче пӗлӗве ӳстерме май пулӗ. Ҫав вӑхӑтрах республика тӗп суйлав комиссийӗ пенси ыйтӑвӗпе референдум ирттерессипе регионти ушкӑна регистрациленӗ. Ӑна енчен те ҫӗршывӗпе 2 миллион сасӑ пуҫтарсан йӗркелеҫҫӗ. Референдумра ҫынсем пенсие тухмалли вӑхӑта ӳстерессипе хӑйсем мӗн шутланине пӗлтерме пултарӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ умӗн йывӑр чирлӗ ачасене мӗнле пулӑшма пулать тата пушмак пӑру мыскари фильма ӑҫта ӳкернӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Сделай ремонт за 99 рублей в день с кредитом до 2 миллионов от банка «Русский стандарт». Одобряем. Город Чебоксары, улица Карла Маркса, 52. Телефон 8 800 200 ровно 62 00. Ҫанталӑк ҫинчен пӗлтеретпӗр. Аван студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ, Банк «Русский стандарт» акционерсен пӗрлешӗвӗ. Меллӗ майсем «Русский стандарт» банкра. Ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра кӑштах пӗлӗтлӗ ҫанталӑк. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 7 метр таран хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 18-19 градус ӑшӑ, Шупашкарта 18. Атмосфера пусӑмӗ виҫеллӗ, 750 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 45% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Дента Мед профессиллӗ стоматологи. Телефонӗ 70 99 99. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр. Ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Высококвалифицированные врачи клиники «Дентамед» верны своей работе и неизменно вот уже многие годы отлично выполняют свой долг перед пациентами. Добро пожаловать в клинику «Дентамед». Эфирте Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чечек ҫыххи туянас вырӑнне йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма май пур. Пӗлӳ кунӗ Чӑваш Енре иккӗмӗш хут ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртӗ. Укҫа-тенке Шупашкарти паллиативлӑ медицина уйрӑмӗнче сипленекенсем валли пухӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Акцие 5 ҫул каялла Мускавра пуҫарнӑ. Ася Штейн вӗрентекен чечек туянса тӑккаланиччен укҫа-тенке чирлӗ ачасене пуҫтарса пама, учителе вара класс ятӗнчен пӗр илемлӗ чечек ҫыххи парнелеме сӗннӗ. Пирӗн республикӑра ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа пӗлтӗр ирттернӗ. Унта тӗп хулари 9 шкул хутшӑннӑ. Акцие йӗркелекенӗ Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ. Вӑл йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшать, вӗсем республикӑра виҫҫӗрӗн. Пурте Шупашкарти паллиативлӑ уйрӑмра сипленеҫҫӗ. Саша Николаев 13 ҫулта. Чире пула вӑл тантӑшӗсемпе тан аталанаймасть. Пурнӑҫне ҫӑмӑллатма ӑна ҫимелли ятарлӑ хутӑшсем, эмелсем, юнра гемоглобин шайне тытса тӑмалли препаратсем кирлӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пин-пин ача шкулсене чечексем парнелеҫҫӗ. Эпир вӗсене чечексем илес вырӑнне чирлӗ ачасене укҫа куҫарса пама чӗнетпӗр. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ачасем хӑйсен ҫӳреме кӑна мар, сывлама та, ҫиме те пултараймаҫҫӗ. Ман шутпа, пирӗн вӗсене пулӑшмалла. Пӗлтӗр укҫа-тенкӗпе вырӑн таврашӗ, пие, сӗт хутӑшӗсем, кислорода тасатмалли аппарат туяннӑ. Волонтерсем кӑҫал та ашшӗ-амӑшӗнчен ытларах мӗн кирлине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫрен 38-мӗш шкулти учительсем те айккинче юлас темен. Сӑмах май, акцие кӑмӑл тӑвакансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна тума Аня Чижова фончӗн сайтӗнче регистрациленмелле. Унта пулӑшу кӗтекен ачасен списокӗпе паллашма пулать. Пӗлӳ кунӗ акцие хутшӑнакан шкулсенче ыр кӑмӑл урокӗсем иртӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе чечек илемӗ вӑхӑтлӑха ҫеҫ, ырӑ ӗҫ вара нумайлӑха чӗрере юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Екатерина Янгалакова. Чуваши патшалӑх телерадиокомпанипе Ҫамрӑксен театрӗ пӗрле темиҫе фильм хатӗрленӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче Пушмак пӑру мыскари камит ӳкерни ҫинчен артистсемпе куракансем 15 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн тӗл пулса аса илчӗҫ. Пушмак пӑру мыскарине 15 ҫул каялла Николай Сидоров пьеси тӑрӑх Карапай Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче ӳкернӗ. Ҫавӑнпа куракансене те, артистсене те паян ҫав вӑхӑта таврӑнма ҫав тери кӑсӑклӑ. Ун чух ҫамрӑкрах пулнӑ самани те ҫӑмӑлрах, савӑнӑҫлӑрах. Авалхи йӑлапа ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ артистсене куракансем. Вӗсемех 15 ҫул каялла фильм ӳкерме пулӑшакансем. Тӗл пулӑва ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Валерий Лукьянов артист пуҫларӗ. Фильм хатӗрленӗ чух вӑл ҫамрӑксен театрӗн директорӗ пулнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ пултарулӑх ушкӑнне хӑйӗн тӑван тӑрӑхне илсе килес килнӗ унӑн. Спектакльте хутшӑнакансем пурте пекех, вӗсен шутӗнче Вячеслав Оринов театр режиссерӗпе Валерий Иовлев телевидени режиссерӗ те пӗр вӑхӑтра Шупашкарти музыка училищинче театр уйрӑмӗнче пӗр курсра вӗренсе тухнӑскерсем. Тӑван тавралӑхпа хамӑр ял ҫыннисене манӑн ӗмӗрлӗхе ӳкерсе хӑварас килчӗ, терӗ Валерий Лукьянов. Вячеслав Оринов пухӑннисене Максимов-Кошкинский чӑваш кино йӗркелесе янипе ун фильмӗсене пӗтӗм тӗнчере кӑтартни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Нумаях пулмасть эпир ӑна тепӗр хут йӗркелесе ятӑмӑр кӑна мар, киностудире ӗҫлемешкӗн специалистсене те вӗрентме ятӑмӑр, терӗ паллӑ режиссер. Ҫак кӑнтӑр районсенче халӑхӗ урӑхларах. Те ҫав столицӑран Шупашкар хулинчен инҫерех пурӑннипе вӗсем спектакльсене урӑхларах йышӑнатчӗҫ. Вӑл ҫав тери вӑйлӑ сисӗнетчӗ. Те тунсӑхласа ҫитнӗ ӗнтӗ, те тӑтӑшах пулайманни ҫав театрсенче. Владимир Григорьев ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнӗ кермене ӗҫлеме куҫни ҫинчен хавхаланса калаҫрӗ, театрӑн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Артист пурнӑҫӗ кӗске самант, ҫавӑнпа вӗсем тӗрлӗ характерлӑ рольсем выляса юласшӑн. Полина Владимирова Чамжаева пушмак пӗру мыскаринче хӑйӗн пултарулӑх кун-ҫулӗнче пӗрремӗш хут ват карчӑка сӑнарланӑ. Ӑна ӑнӑҫлӑ калӑплама май килнишӗн паян та чунтан савӑнать. Эп ытларах ҫамрӑксене вылянӑ, халӗ те выляма тӑрӑшатӑп. Апла пулсассӑн та ҫак сӑнара, карчӑк сӑнарне Матрен аппана мана панишӗн ман тав тӑвас килет ҫав тери пысӑк тав. Тайма пуҫ ҫӗре ҫити Вячеслав Николаевич Оринпа. Ырра хирӗҫ ырӑ пул тесе ахаль мар вӗрентет халӑх ӑсӗ. 15 ҫул каялла театр артисчӗсем ӗмӗтленнӗ фильма хатӗрлесе чӑваш халӑхӗ умне кӑлармашкӑн Карапай Шӑмӑршӑсем ҫине тӑрса пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян театрта ӗҫлекенсем те, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те чун кӑмӑлӗпе аса илеҫҫӗ пӗрле вӑй хунисене. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Зоя Яковлева. Чебоксары хоккей ушкӑнӗ ӑмӑртусен ҫӗнӗ тапхӑрне хатӗрленет. Чӑн та, тренерсен ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Ҫак уйӑхӑн 23-мӗш, 24-мӗшсенче пирӗн спортсменсен Курганти юниор командӑпа вылямаллаччӗ. Анчах та чемпионсен тупӑшӑвӗ тесе палӑртнӑ турнир пулмӗ. Курганти клуб ертӳҫисем укҫа-тенкӗ ҫитменнипе Шупашкара килейменни пирки пӗлтернӗ. Йӗркелӳҫӗсем вӗсем вырӑнне Китайри Цэнктоу ушкӑна тӗп хулана чӗннӗ. Аса илтеретӗп, ҫак уйӑхӑн 13-мӗшӗнче Чебоксары-Арена пӑр керменӗнче вӗсем Шупашкарсене 3-0 шутпа выляса янӑччӗ. Китай ушкӑнӗ те хӑйсен планне улӑштарма килӗшмен. Чемпионсен тупӑшӑвне курма илнӗ билетсене пӑр керменӗн кассине тавӑрма сӗнеҫҫӗ. Ҫапах та хоккея юратакансем нумай тунсӑхламӗҫ. Ҫак уйӑхӑн 27-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртусем пуҫланаҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Мордва командипе вӑй виҫӗ. Тӗлпулу Чебоксары аренӑра 18 сехете 30 минутра пуҫланать. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.